Ovo je epizoda 7 inicijative Give Me a Minute, u okviru koje razgovaramo sa umetnicima, kustosima i prijateljima galerije. Ja imam izuzetno zadovoljstvo danas da razgovaram sa nezavisnom kustoskinjom iz Danske, Tijanom Mišković. Tijana, ćao, hvala ti što si se odazvala mom pozivu. Najpre, kako si, gde se nalaziš i kako provodiš vreme u izolaciji? Hvala Majo, hvala na pozivu. Ja se nalazim u Danskoj, Kopenhagenu, u mom stanu i nismo skroz zatvoreni kao što ste možda vi u Srbiji, ali provodimo puno vremena kući u tom nekom domestičkom okviru i naravno onda odatle isto i raduckamo. Ja imam neki mali stolić u ćošku dnevnog boravka i tu radim, pišem, čitam i ja mislim da tako većina drugih kolega isto. Da, s obzirom da se nekako sve zatekla ova situacija i karantina i samoizolacija, s obzirom da se ne radi o, da kažem, pojedinačnim zemljama u kojima je sada snažnije zahvaćena pandemija, nego je u pitanju jedna globalna stvar. Međutim, ti kao nezavisna kustoskinja, interesuje me na koji način je ova izolacija uticala na neku tvoju dnevnu rutinu ili na planove koje si imala, na izložbe, projekte koje si planirala u ovom periodu? Iskreno da ti kažem, ja mislim da kustosi kao ja i umjetnici, možda čak koji su navikli da rade samostalno, znači u svojim ateljejima ili u kućnim nekim kancelarijama improvizovanim, za nas toliko možda i nije velika promjena što se tiče fizički konkretno. Još uvijek mogu umjetnici da rade u svojim ateljejima, ja još uvijek mogu da radim za mojim stolom ovdje kući. Znači da ja mislim da za druge osobe koje imaju normalne radne kontekste, za njih je puno veća promjena. Ali ja mislim da mentalno, znači iako možda fizički nije drugačije za mene puno od ranije, mentalno ja mislim da smo svi nekako doživjeli promjene, svako na svoj način. Ja mislim da su to pozitivne stvari, lično. Ja sam pokušala da razmišljam o toj nekoj izolaciji kao nekom prostoru novom koji se stvorio za razmišljanje, za refleksiju i ja se tematski često kao kustos bavim temom egzila, dijaspore, tih međuprostora, znači tih nekih mjehurčića koji se stvore u nekom momentu istorijskom vremena i prostora gdje se stvara neki potencijal drugačiji za razmišljanje. Znači, jer pošto čovjek se odvoji od nekih možda trivijalnih, svakodnevnih rutina i primoran je da razmišlja o nekim možda više egzistencijalnim pitanjima. I ja mislim da se to može podvući kao pozitivno u ovakvoj situaciji. Apsolutno. Bilo koje vanredno stanje, da li je to vanredno stanje prouzrokovano epidemijom kao sada ili ratom ili možda čak samo da čovjek sam sebe izoluje svojom voljom, da se povuče. Bez obzira, uvijek će ta vanredna stanja stvoriti taj potencijal nekog novog prostora. Ja mislim da je to važno da se nekako iskoristi, ako se može tako reći. Da, pa ovo je super što si sada nas nekako navela na taj deo razmišljanja u vrijeme samoizolacije, jer mislim da mnogi ljudi, kako smo nekako svi zatvoreni u svojim kućama, imamo više vremena da se posvetimo nekim mislima i uopšte čak i generalno gledajući na ovu celu situaciju. Pa evo, meni se na primjer čini da je u početku delovalo, pošto se radi o globalnoj pandemiji, da je delovalo da smo svi nekako ujedinjeni, da se svi nalazimo u istoj situaciji. A onda manje više kada pratići vesti i dešavanja, nekako se čini da nismo svi ipak na jednom brodu, već da postoji niz nekih manjih ili većih koje sad dobro, bolje ili lošije prosto uspevaju da se bore sa tom nezavisnom situacijom vezano za koronu. Pa me interesuje i tvoje mišljenje
iako smo i pre korone živjeli, da kažem, u godinama neizvesnosti i da je nekako, čini mi se, ova korona, uopšte ta cijela pandemijska situacija možda izazvala ili pokazala krizu nekih, da li vrednosti sistema ili možda krizna polja humanizma. Prosto interesuje me tvoje mišljenje u odnosu na to. Da. Mislim, ta cijela priča sa tim brodićima koji plove i svaki se od njih snalazi na drugačiji način, to me navodi na Hemingwayov naslov romana Kome zvona zvone, pošto je to u stvari to je isječak, može se reći, jedne komada poezije u kojem se baš priča o tome, znači kad crkvena zvona zvone pošto je neko umro, mislim kome ona u stvari zvone i kako to utiče na mene lično kao osobu, kao individu, i tu se postavlja pitanje univerzalnosti, znači da li smo mi sposobni kao ljudi da shvatimo da kad god nekom zvone kao da je jedan komad mene otišao ili umro, znači da li smo sposobni kao ljudi da li imamo taj kapacitet da budemo toliko univerzalni. To dolazi do izražaja u ovakvim situacijama. I naravno, u to se upliče i drugi problem nacionalnih država, znači da svaka nation states, što je isto jako problematičan fenomen u stvari, jer tu se stvaraju neke razlike između država, što otežava taj duh univerzalnosti koji bi bilo divno vidjeti u ovakvim situacijama. Tako da, također iz tog razloga su dobre ovakve krizne situacije, zato što onda postaju vidljivije ti problematični koncepti kao nation state, ili postaju vidljiviji, jednostavno svi ih uviđamo. Jer se ljudi pitaju, pa kako to da rešimo tako globalan problem sada ako svi ne surađujemo, ako ne pomažemo jedni drugima između država, šta će se desiti sa izbjeglicama koji nemaju gdje da se izoluju, ljudi koji nemaju gdje da idu kući. Apsolutno, jeste jedno sad. Tako da ja mislim da te problematike koje dolaze na površinu u ovakvim kriznim situacijama su važno da se registruju i da se o njima razmišlja. Jer kao da ih nekako zaboravimo i potisnemo u toj nekoj svakodnevnici i trivijalnosti svakodnevnice. Da se vratimo na umetnost, pošto umetnost je uvek polje pitanja i odgovore i obično se bavi fenomenama ili problemima nekako sadašnjosti ili ono što je aktuelno. Nekada su to i vizije, bilo distopijske ili utopističke naše aktualne stvarnosti, ali ja bih voljela da te zamolim, na primjer, da napraviš paralelu i da li možeš da se setiš, na primjer, nekog umetničkog rada koje na neki način vizualizuje ili pokazuje tu vrstu ili emotivnog stanja i situacije u kojoj se trenutno nalazimo. Mislim, ja sam, kao što sam već rekla, ja sam se već duže vremena bavila pitanjem dijaspore i posebno na fokus i umjetnika iz bivše Jugoslavije koji su došli u Dansku, Skandinaviju. Znači, ja sam više puta radila i surađivala s umjetnicima koji su došli u Dansku, recimo, zbog rata. I u Danskoj je takva bila situacija da su ti ljudi početkom 90-ih koji su došli zbog rata u Bosni i Hercegovini bili u centrima izbjegličkim niz godina, 2-3 godine. Tipično 3 godine. I to je u stvari isto tako jedno stanje izolacije. U društvu si, ali si isto van društva i jednostavno čekaš odgovor na tvoj slučaj. I u tom periodu, u tom vakumu, u tom prostoru nekom se stvaraju neke
stvaraju se neka razmišljanja koje možda podsjećaju na ovu situaciju u kojoj se sada nalazimo sa ovom epidemijom. I većina tih umjetnika koji su doživjeli taj period, trogodišnji period izolacije, može se reći, oni rade na neki način razmišljaju, uključuju to u njihove umjetničke radove. Jedan od umjetnika s kojim surađujem je Vladimir Tomić i on je napravio video rad koji se zove Flotel Evropa. Flotel Evropa to je ime tog velikog broda, trajekta u stvari, gdje su izbjeglice bile smještene. I on je za taj rad skupio arhivni materijal izbjeglice koje su same sebe snimale tokom tog perioda na brodu u raznim kontekstima, od rođendana do slavlja, preko diskusija, preko nekih registracija, kao da dokumentuju njihov život i da možda pošalju familiji u bivšoj Jugoslaviji, da oni vide kao neka vizuelno pismo. Sve te razne registracije on spojio u jedan svoj rad koji se zove Flotel Evropa. I to je jako interesantno iz više razloga, pošto to slikava ne samo individualne doživljaje tih ljudi, nego isto tako to je jedan komad istorije u Danskoj. Znači kako je Danska prihvatila te izbjeglice, kako ih je smjestila, kako je Danska kao država politički i socijalno riješila taj, možemo reći, problem da je jedanput došlo puno izbjeglica iz bivše Jugoslavije u Dansku. Znači i na ličnom nivou i na više sociopolitičkom nivou je taj rad jako važan i on je napravljen puno godina kasnije. Znači, tako ja isto mislim da će možda da će se stvoriti niz radova na ovu temu sada, koju doživljavamo sa ovim koronavirusom. Neki reaguju odmah sada, dok ja mislim da će neki drugi umjetnici tek kasnije odreagovati na druge načine. Da. Jedan drugi rad koji sam primijetila sad nedavno je jedna danska umjetnica koja je povukla pitanje slično tvom pitanju od ranije, znači kako svako ima svoj neki brod i drugačije se snalazimo. Ona je napravila jedan rad koji je u stvari maska za protekciju, ali od danskog pasoša. Znači, danska državnost, ako si državljan Danske, onda si zaštićen na jedan način, za razliku ako si državljanin neke druge države ili možda nemaš državljanstvo. Apsolutno. Tako recimo to je jedan možda slikovit rad na ovu temu i koji je ona napravila u momentu sada. A s obzirom da nekako se čini da se mere, da kažem, smanjuju, da izgleda da prosto cijela ova priča za koronavirusom, da polako prosto jenjava i da se uskoro vraćamo u nekakvu normalnost, pa me interesuje da li misliš da li ćemo se vratiti u svoje normalno, da kažemo, stanje funkcionisanja ili nas čeka neki drugačiji možda svet nakon koronavirusa i pandemije? Pa znaš što, ja bi se nadala da smo se malo promenili u procesu, jer da smo nešto naučili od ovog restart perioda. Ali, nažalost, ja mislim da ćemo vidjeti da se ta neka mašinerija možda da ćemo se ponovo vratiti u neke slične struje diktirane od strane kapitalizma prosto i marketinga i ostalih stvari. Znači, ja mislim da recimo kad je počela ova kriza sa izolacijom i da su počeli ljudi da reaguju, da žele neki kontakt, ja sam se prvo malo začudila recimo na socijalnim medijama, da toliko puno inicijativa sa live video streaming i sa nekim
pokušajima da se održi kontakt. Na jednu ruku bilo mi je pozitivno, naravno, a na drugu ruku malo sam se začudila zbog čega je to toliko sad kao nešto novo. U stvari to je uvijek postojalo, znači galeristi pokušavaju da uđu u atelje umjetnika preko interneta da bi videli njihove radove. Ja razmišljam da to je bilo moguće i prije 2-3 sedmice. Umjetnici su radili u istim ateljema, imali su iste mogućnosti za internet konekcije. Ali odjedanput se pojavila neka volja za kontaktom, pošto ga kao nemamo, a sad to želimo. To sam primetila prvo u početku da sam i čak počela da pratim neke serije i onda sam primetila da sve ih ima i više i više i više i više, da sam shvatila da sigurno ćemo doći u situaciju gdje će to na neki način opet preuzeti i gdje neće biti nekih filtriranja kvaliteta, nego da će to svako može da napravi video intervju. Mi sad idemo video intervju, ja se nadam da će biti sadržajan, znači da će imati nekog smisla i da neće ući u taj talas svakakvih internet aktivnosti koje ja vidim da se pojavljaju. Znači, mislim da će opet nekako preuzeti ti isti ljudi koji su i ranije kontrolisali sve, da će opet isto preuzeti i u ovoj novoj situaciji, nažalost. Da neće se desiti nešto tako puno revolucionarno. Nažalost. Ali ja mislim i nadam se da će neko bar u ovom procesu nešto naučiti zbog toga što su možda iskoristili ovaj period da se okrenu možda nekim razmišljanjima, izgradnji, stavljanju stvari u perspektivu. Znači, jako će biti individualno. Taj ko želi da iskoristi ovakve momente za nešto konstruktivno, će učiniti to, dok će neko drugi koji samo razmišlja o profitu i da se što brže vrati u normalu, da bi opet se vratili u taj power position koji su imali ranije, onda će to učiniti kao i uvijek. Druga stvar koja se može isto navesti je to naše zaboravljanje jednostavno. Mi imamo, govorila sam sad o primjeru rata u Bosni i Hercegovini, kad su izbjeglice iz Bosne i Hercegovine u Danskoj svoje lične doživlje na neki način skoro zaboravili kad su se pojavile druge izbjeglice iz drugih država, iz drugih konteksta. Nisu svi pokazivali solidarnost, što je meni bilo jako čudno, jer kao da smo zaboravili neke slične doživljaje. Tako da nekad čovjek se možda iznenadi malo koliko smo sposobni da zaboravimo, znači koliko brzo želimo da se vratimo u normalnost i iz tog razloga isto potisnemo ta iskustva i ne koristimo ih u budućnosti. Nadam se da tako neće za sve biti, ali nažalost mislim za većinu da će tako da se desi. Tijana, hvala ti puno na razgovoru. Želim ti da ostaneš zdrava i da se uskoro vidimo i nastavimo ćaskanje i nekom... Da, također. Nadam se da ćemo se vidjeti uskoro. Hvala ti. Hvala na pozivu. Ćao.